Pónteme de espalda. We could do this all night. We could do this all night. Wait. Renegade, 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 Go, renegade. go, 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 yeah, go, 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 go. Esta vez se llama un bon simán, un bon simán de corazón. Lituchita, hola moyen, la botella de un colega, un bon simán. Esta vez se llama un bon simán de corazón. Llegamos acá, abrimos cara, desea pa' mí un bon simán. Esta vez se llama un bon simán de corazón. Un bon simán amigo, un bon simán colega. Esta vez se llama un bon simán de corazón. Damn. Like I should. When in dark, I walk around the neighborhood. Feeling blessed. Bon tardi na henter nos comunidad di Aruba, na comunicatieadviseur di DVG Jurette Croes, na Pastor Andres di Parokia di Savaneta, miembronan di prensa, televidente na cas, pueblo di Aruba un y tur den sintonia hunto cu nos a traves di e diferente rednan social. Bon tardi, bon siman, bon bini den nos conferencia di prensa hunto cu DVG pa awe tardi djaluna 18 di mei pa aña 2020. Manera ta custumber, nos ta kla pa inisiá, pa asina aki nos bai risibí e último aktualisashonnan di DVG pa loke ta trata Covid 19. Promé ku nos pasa palabra pa DVG, nos kier a ekstendé palabranan di kondolensia na nos Promé Minister Evelyn Wever-Croes i su famia pa ku e fayesimentu di su sobrina Angelina. Alaves, deseá Promé Minister i famia hopi, hopi forsa den e momentonan difísil aki. Nos ta kla i nos ta pasa palabra mesora pa Jurette Croes ku ta bai duna nos e último aktualisashon pa Covid 19. Bon tardi Jurette, bon bini adelante ku e último informashonnan. Bon tardi Sandra, un bon tardi na Pastor Andres, tambe na komunidat kompleto ku ta sintonisando nos, un felis djaluna. Pa loke ta update di awe djaluna 18 di mei ta komo lo siguiente, Nos tin positivo 101, personanan ku a rekuperá 93, kasonan aktivo te na momentonan aki nos tin 5, negativo nos tin 1920, personanan ku a wòrdu getèst nos tin 2021, den kuarentena nos tin 101 persona, den hospital nos tin un persona ainda den ICU i nos tin 3 persona ku a fayesé pa motibu di covid. Desde awe, ku ta 18 di mei di aña 2020, Aruba ta drenta su di dos fase di rekuperashon. Desde awe e ora, shelter in place, samenscholingsverbod i e mínimo di persona den un establesimentu ku tabata 15 persona, e medidanan aki ya no ta na vigor mas. Esnan ku por habri i duna servisio den e fase number dos aki ta skol, misa i tèmpel, proyekto di konstrukshonnan, sinema, sentronan komersial i pa loke ku ta deporte por wòrdu praktiká si e deporte no tin kontakto, no ta un deporte di kontakto físiko estrecho i tambe e deporte mester wòrdu hasí den aire liber, dus pafó. Loke si no ta permití ta pa organisá kampionatonan, torneonan na e momentonan aki. Esnan ku ta haya e outorisashon pa por habri i funshoná den e fase number dos aki ta mester kumpli ku e protokòl di Departamento di Salud Públiko ku ta stipulá bou di e norma nobo. Dus kada departamento, kada organisashon tin ku tuma nota di e protokòl, nos norma nobo. Bo ta haya esaki riba nos website www.arubacovid.org i ora ei a base di e protokòl, e protokòl básiko aki, kada organisashon tin ku traha nan protokòl kon nan ta bai fungi den e normal nobo aki. Dus e protokòl ta, loke ku ta enserá e protokòl ta hopi importante pa tene kuenta ku e higiena di kada persona. Mester por monitoreá un manera òf otro e personanan ku tin síntoma pa nan no bini òf buska servisio òf hasi deporte. Pasobra momento ku un persona ta malu e no mag di hasi aktividat pero e mester bandoná e lugá. I tambe ta hopi importante pa purba na regla e distansia mento físiko di 1.5 meter. E medidanan aki ta sumamente importante pa nos por sigui purba na mantené e kantidat di kasonan abou i stòp e transmishon di sigui sosodé. Manera mi a splika poko poko nos ta bayendo den e diferente fasenan. Dus e komportashon di komunidat ta hopi importante pa nan den e normal nobo aki nan nan siña e bi praktika tur loke nos a siña komunidat den e dos lunanan ku a pasa. Pa na momento ku fronteranan habri nos komunidat ta prepará pa por señalá e sintomanan por por isolá nan mes i tèst nan mes di manera ku nos ta sigui mantené e kantidat di kasonan relativamente abou i kontrolá. Te aki ora e update di ku awe. Danki na Jurette Croes, communicatieadviseur di DVG pa tur e informacionnan brinda y e actualisacionnan pa loke ta trata Covid 19 y nos ta bay pasa palabra n'e momentonan aki pa Vicario Episcopal di Aruba cu ta Pastor Andres Makovic y tambe ta Pastor di Parokia di Savaneta. Bon tardi Pastor Andres, bon bini y adelante cu e presentacion di loke ta trata pa e parokianan, e misanan catolico di Aruba. Bon tardi Sandra, bon tardi tur esnan ku ta sigui e transmishon aki. E, bon, e, djabierne pasá nos por a atende den konferensia di prensa ku a tuma lugá aki banda, ku nos por habri nos e, misanan. Nos a komuniká naturalmente Monseñor tambe riba esei. Asina ku ayera mes nos a haña un dekreto ofisial tambe di parti di Obispado kaminda Nos ta haña e documento cu nos por habri misanan fo'i awe 18 di mei. E, bueno, cu e condicionnan basico practicamente e cu ta distancia social como tambe parti di higiene. E asina cu nos ta invita tur esnan cu ta bishita nos misanan pa boso ta consciente cu fo'i awe precisamente o fo'i mañan ta depende di cada parokia cu misa si ta keda habri. E tin esnan ku ta habri awe, tin otronan ku ta habri mañana. Na porta di kada misa tin e sanitizer kaminda nos por laba man pasobra ta sumamente importante pa nos e parti di higiene asina ku ora di drenta, ora di sali pa hasi uso di esei. E parti di higiene tambe loke ta trata desinfektashon di misanan, esei ta tuma lugá despues di kada selebrashon di misa, misa tambe ta keda limpia. Otro parti loke ta referí na e distansia, distansia sosial awor aki den e nivel dos ku ta un meter i mei. E bueno nos a trata di wak nos misanan su tamaño, kuantu hende por drenta den nos misanan. Mayoria di misanan nos a marka e lugá den banki ku por sinta. Otronan simplemente tin ushernan kaminda ora boso ta yega misa, nan ta dirigí boso unda por sinta. Nos ta tuma nota ku tin kasonan ku nos ta sinta un persona solamente den banki, den banki largu kisas dos persona, kisas nos ta sinta hende kada salta banki, pero tambe mester tuma na kuenta ku famia no mester mantené distansia sosial, p'esei famia por sinta huntu. Si tin solamente por ehempel dos persona huntu, mama ku yu, rumannan of of e pareha, por sinta na e eskina di un banki, otro kantu di banki ta sinta por ehempel otro persona mas. Asina ku bueno ojenan mes den kada misa nan ta dirigí di ki manera nos por sinta den misa. Loke ta trata precisamente di e distancianan den misa ta bon pa nos pone atencion tambe cu apart di e espacio principal den misa, cada misa tin espacio di sacristi of koor. Ke men den caso di emergencia tambe por pone algun persona sinta riba koor. Y loke nos ta yama atencion ta mas tanto riba parti di sacristi pa ei banda reuni solamente Esnan ku ta urgente pa parti di liturgia pa no tin aglomerashon den parti di sakristi. Despues mi ke yama boso atenshon ku tin hende ku ta puntra si mucha tambe por bin misa, mucha i mas tantu den famia, sigur sigur ku nos no ta stroba por bin misa. Kisas den futuro nos ta bai wak pa hasi misa spesial solamente pa mucha, naturalmente respetando e distansia sosial. Otro punto ta lo siguiente ku nos a haña un dekreto anterior di obispu ku ta yama nos atenshon riba e parti di e uso di awa bendita, señal di pas, komunion etsetera. Aki mi ke rekordá ku tur esei ta keda vigente. Asina ku na entrada ku antes tabatin awa bendita no tin awa bendita, no nos no ta hasi uso di awa bendita. Nos no ta duna man ora di pas. Esei no kier men ku nos no ta duna otro pas, pero si nos no ta duna otro man ora di rito di pas. Loke ta trata di Santa Komunion, nos ta risibí Santa Komunion den man, den mano. I aki tambe mi ke referí na e punto aki di Santa Komunion den sirkunstansianan presente, tumando na kuenta e kantidat di hende ku ta bai sinta den misa i ta depende tambe di kada misa su eskema. Tin misanan ku ta pidi pa hende bin dilanti den distansia pa risibí Santa Komunion, den otro misanan mas tantu nos ta bai pasa den pasionan kaminda hende por sinta den banki i den banki mes nan ta bai risibí Santa Komunion semper semper riba man. Despues, un punto sin duda sumamente, sumamente importante ta invitacion ta pa tur hende cu ta desea pa participa den misa, pero si tin caso cu algun persona ta sinti algun sintoma di algun malesa cu no ta sinti su mes 100%, e ora ey nos ta pidi pa e abstené su mes i no partisipá den selebrashonnan litúrgiko pa asina no pone na peliger algun otro persona. Den kaso asina, nos ta invitá esnan ku no por bin misa pa motibu di sintoma di enfermedat òf tambe esnan ku ku ta grandi òf pa otro rason no por bin misa pa e wak transmishonnan di selebrashon di Eukaristia. Nan ta tuma lugá ketu bai riba djadumingu. Pastor Jairo manera costumber e ta sigui cu e transmision, pero tambe mayoria di parokianan ainda ta mantene transmision riba via Facebook. Asina cu ta corecto pa wak bo mes parokia, uni bo mes cu bo mes parokia y wak e transmision. Transmisionnan den siman nos ta bay limita y poco poco incluso elimina pasobra den siman ya hende por participa den misa. I aki kisas tambe ta punto importante ku esnan kisas ku no por bin misa djadomingu of lamentablemente bo a yega misa i misa ta ful kaba pasobra tin limitenan e ora ei por bin misa den siman. I algun di e parokianan a disidi di hasi misanan extra. Mi ta kier ku precisamente e dianan aki e proximo simannan ta bai mustra nos si tin mester di mas misa of no. Pero invitacion pa cada persona cu ta pertenece na tal of tal parokia, trata di tuma contacto cu pastor o sigui e pagina di di Facebook pa wak e avisonan di e parokia caminda nan ta participa e cambio den horario. Mayoria di nos lo tin horarionan di antes, pero algun persona, algun parokia tambe a pone misanan extra. E tin hopi preguntanan tocante di sacramento di bautismo. Pa mas cu dos luna no tabatin, mi ta kere, casi ningun bautismo. Naturalmente nos por haci preparacion, naturalmente respetando e distancia y higiene, y tambe bautismo. Naturalmente si tin mester di haci un grupo mas chikito e ora ey nos ta pone diferente fechanan, pero por acerca parokia tambe pa atende casonan di bautismo. Tin preguntanan tocante di entiero. Por lo pronto esey ta keda como algo pendiente. Djabierne pasa nos tabatin reunion di di clero, reunion di sacerdotenan, y nos a expresa cu mayoria di e parokia ainda no ta cla pa atende entiero. Entiero ta algo compleho si ta tuma lugar den misa, pasobra ta trata no solamente di e respons di oracion, pero tambe hende cu ta bin pa comparti cu otro, e condoleria, etcetera. Asina cu den debido tempo nos ta avisa E ki dia por hasi entiero completo na misa. E despues lesnan di katisashi of otro reunionnan di formacion si nan por sigui y atrobe respetando e condicionnan di distancia como tambe higiene. E fo'i awe mes tambe 18 di mei nos ta bolbe pa duna sirbishi na hospital. Pa algun tempu nos a bai solamente den kasonan di di sumo sumo urgensia. Naturalmente ta trata di tòg urgensianan ora hendenan ta pidi santo olio, pero fo'i awe lo tin pastor na turno kaminda por por yama si tin tal urgensia ke men atenshon na hospital pa enfermonan komo tambe si tin mester di mesun atenshon na kas. E si, loke ta trata por ehempel tambe sacramento di confesion, cu ta exigi den cierto sentido un cierto cercania, pero toch si boso por tuma contacto cu bo parokia, cu bo sacerdote, si tambe esey si ta posibel. Bueno, por ultimo mi ta kere peticion pa nos no aglomera ni promé ku misa ni despues di misa ora nos ta bin nos misanan okupá espasionan segun Osher ta pidi nos for di dilanti di di misa te bai meimei i atras di misa pasobra por ehempel si misa ta yen nos sa ku mester desinfektá i limpia misa kompleto. Kisas si den siman grupo ta mas chikitu, anto e ora ei si nos ta sinta nan solamente parti dilanti, menos ta pa despues haña parti di limpiesa. I bueno, nos mester ta konsiente ku nos tin mester di boluntarionan, di hende di bon boluntat ku ta yuda nos precisamente den. den parti aki di limpiesa di misa como tambe pa pa atende ora di drenta sali for di for di misa. Y un detaye mas cu e normanan cu mi a presenta boso ta normanan general, exigencianan general. Algun parokia a bay mas precies cu mas detayenan, cu un exigencia kisas un tiki mas fuerte, pero esey mi ta laga como algo interno pa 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 cada parokia. Bueno, por ultimo invitacion pa nos, bueno, despues di tanto tempo cu nos no por a participa den celebracionnan liturgico na misa, solamente gruponan kisas limita, pa nos aprecia e posibilidad cu nos por reuni como comunidad, aunke respetando distancia, pa nos reuni den oracion y ante todo pa nos aprecia e sacramento di Eucaristia cu nos por ricibi, ricibi Santa Comunion den forma sacramental. Danki. Danki na Pastor Andres Makovic di Parokia di Savaneta, cu tambe ta nos Vicario Episcopal di Aruba, pa tur informacionnan brinda na nos comunidad di Aruba, mirando cu awe tur e iglesianan, misanan rond di Aruba den e diferente parokianan ta cla pa habri bek nan portanan. Nos ta bay pasa un rato pa e ultimo declaracion pa loke ta trata hunto cu Juret di DVG. Di parti di Departamento di Salud Publico nos kier a extende nos palabranan di profundo condolencia tambe na nos Prome Minister Evelyn Wever Croes, tambe na nos empleadonan Irene Croes y Eddie Flanegin cu e perdida di nan Angelita Angelina. Danki Jurette Cruz y di e forma aki tambe nos ta yegando poco poco na e parti final di e conferencia di prensa. Nos ta gradici Jurette, nos ta gradici Pastor Andres cu a comparti cu nos awe tardi. Nos ta bay clausura e parti aki y mi ta bay pasa pa studio numero dos unda cu awe nos ta bay combersa cu Felicia Ponson cu ta pedagogisch medewerker di Fundacion pa Nos Muchanan. Nos ta bay pasa na e momentonan aki pa studio numero dos. Ricibi un saludo cordial y bon bini den otro programa informativo presenta pa Gobierno di Aruba. Awe hunto cu nos un biaha mas nos tin Fundacion pa Nos Muchanan. Hunto cu mi mi ta yama un bon bini na Felicia Ponson cu ta pedagogie medewerker di Fundacion pa Nos Muchanan cu ta bay comparti informacionnan importante pa nos comunidad di Aruba. Bon tardi Felicia, bon bini. Adelante cu informacionnan. Bon tardi Sandra, danki pa tin Fundacion pa Nos Muchanan kinan riba boso programa. Ta asina ku ya nos ta den un situashon ku nos no nunka a spera di ta aden. Anto ya Fundashon pa nos muchanan su doelgroep eigenlijk ta yuda guia i konsehá mayornan di muchanan entre sero pa diesdos aña anto tambe e lidernan di krèshnan. Awor ya nos ta hel e hopi importante ku eigenlijk e lidernan di krèshnan ounke ku nan no ta risibiendo muchanan awor aki keda den kontakto ku nan muchanan. Pasobra promé ku tur e situashon aki Kon ku bai bin e muchanan tabata pasa hopi tempu serka e krèshnan aki òf e trae mèrdia. Nan tabata pasa hopi tempu ku no solamente e lidernan pero tambe e otro muchanan. Anto nos ta hel e sumamente importante pa e lidernan keda den kontakto, purba di keda den kontakto ku e muchanan ounke nan no ta bishitando e krèshnan awor aki aktualmente. Anto ya tin diferente maneranan ku bo por hasi esaki. Awor aki nos tin teknologia na nos banda, nos tin WhatsApp, anto nos ta konsehá semper pa por ta traha un group chat ku tur e mayornan den e group chat pa tene kontakto, por manda aktividatnan via e group chat. Nos tin video call awor aki, anto nos ta haña esei hopi leuk pasobra e ora ei por schedule un video call. Tin kontakto ku e mayornan pa schedule esei, pa asina tur e muchanan por bin riba e pantaya, anto nan por wak otro, kombersá ku otro durante e video chat kinanan, e video call por konta un storia, kanta kantikanan ku nan, lesa un buki huntu ku nan, djis un momento pa Pa tene pa mantene e relacion cu bo a traha asina duro tanto tempo, pa mantene e relacion enanan cu e muchanan y cu e lidernan, anto cu otro. Ke men bosonan ta haya ta hopi importante pa mantene e contacto entre e lidernan di e crèchenan cu nos muchanan. Ban bisa pa e mayornan tambe por traha, ban bisa, un grupo pa mantene e contacto pa e muchanan por mira nan lidernan. Si, pasobra prome cu e situacion aki nan ta pasa un hopi hopi tempo cu nan. Anto di repente, pa via di situacion aki, tur cos a cambia. Nan no ta wak e lidernan mas di repente, nan no ta wak e otro muchanan mas. Despues nos ta heel importante pa mantene e relacion einan. Anto tambe no solamente pa mantene e relacion, pero tambe pa check in riba nan, wak con ta bayendo cu e muchanan, wak si tur cos ta bon den cas awor aki. Anto pesey nos ta bisa cu tecnologia ta hopi facil. Anto tambe pa yuda e mayornan bin cu diferente actividadnan. Osea, banda di WhatsApp, cu video chat, tambe tin, por ehempel, nan por traha paketenan di diferente actividadnan pa, por ehempel, un siman, 2 siman. Anto esakinan mayornan por ehempel, bin busk'e, anto na cas nan ta hasi actividadnan hunto cu nan muchanan. Por bay un stap mas leu, anto deliver e paketenan correcto di mes cu distancia. Anto fe distancia por wak e muchanan, anto bo conversa di leu cu nan, anto durante siman por yama nan, anto wak con ta bayendo cu e actividadnan cu nan ta haciendo. Awo tambe, manera mi a menciona prome, nos otro doelgroep ta mayornan. Anto ja, no por semper depende riba e lidernan pa actividadnan, dus como mayor tambe bo tin cu bin cu actividadnan pa yena e schedule. Pasobra ja, si bo tin muchanan cu ta bay scol, nan por hasi tareanan, pero tambe tin un gran parti di e dia cu por ta normalmente nan ta na dia of nan ta bay serca abuelo of tanto, pasobra bo ta trahando, nan ta bay ta na cas, anto bo tin cu yena e horario einan. Dus nos conseho pa mayornan ta tocante e actividadnan aki ta pensa, cuminsa pensa di actividadnan den categoria. Anto por cuminsa mane actividadnan cu ta paden. Y bo tin actividadnan cu bo hasi paden cu e muchanan, anto por ehempel esey ta pinta cuadra, hasi weganan di mesa, obra di man. Hopi bia nan ta bisa cu no tin hopi, nan no tin weganan di mesa, anto nos ta bisa: "Ok, pero traha bo mes un wega di mesa, traha bo mes un mens erg je niet", ta hopi facil. Y bo tin tambe weganan cu bo hasi pafo, actividadnan cu bo hasi pafo. Esaki ta, por ehempel, cosnan pa saca nan energia, pasobra si bo pensa bon, ora nan ta bayendo scol of na traimerdia, nan ta haya oportunidad pa hunga pafo durante e pausa, nan ta core, nan ta hunga kaki sconde cu nan amistadnan, anto nan ta haya e oportunidad pa saca tur e energia awo. Awo cu nan ta na cas, nan no ta haya chance, y ta hopi importante pa e mayornan duna nan e oportunidad pa saca energia y pa hunga pafo un rato. Dus bo pensa di actividadnan, por ehempel, scavenger hunt. Tur djaweps riba nos Facebook page nos ta post un diferente scavenger hunt cu nan por hasi. Por busca Zumba of un workout riba YouTube, tin hala di videonan special pa muchanan. Anto mi ta pensa lo ta leuk pa hasi'e como famia, pa promove movecion di full famia. Dus un actividad cu por hasi, por ehempel, tur 6 or di atardi despues di trabou hunto cu e muchanan. Pero por hasi yen cos, kaki sconde, hunga softball of football un rato pafo, laga nan core, hasi un wedstrijd di coremento, pa e momento pa saca tur e energia. Tambe nos tin actividadnan cu por hasi online, manera mi a menciona, internet awor aki, us'e como bo beneficio. Tin hopi websitenan online cu bo por bishita. Awor aki nos a busca websitenan cu nan por bishita Africa, e wildlife di Africa via un webcam. E ta un momento leuk cu ta educativo tambe, cu nan por siña tocante e wildlife na Africa of explora e planeta di Mars. Esey tur por haya online. Anto di mes ta tin un bon oportunidad pa pone actividadnan cu ta educativo. Sa traha hunto cu scolnan, wak kiko nan ta bo yiunan ta zwak den, kiko mester di mas atencion, anto usa websites online cu ta focus riba, por ehempel, yuda bo yiu cu Hulandes of cu rekenen. Dus the sky's the limit cu internet, anto mester just tin bon comunicacion cu e maestronan, e lidernan, cu bo yiunan, anto tambe un tiki creatividad. Hopi importante, nos ta hunto cu Felicia Ponson, cu ta pedagogie medewerker di Fundacion pa Nos Muchanan, dunando nos tips tan importante, tur locual mayornan, tur locual por haci pa yena, pa pone tur locual cu e muchanan ta gustumbra na e rutina cu ta gustumbra y awor aki nan con bo mes por haci por medio di internet. Mundo a innova asina hopi lihe y virtualmente bo por haci asina hopi cos y bo ta mantene e muchanan tambe bezig eta y bo tin mane bo ta bisa educatief tambe bezig, bo ta haci nan por siña un rekening, un taal, algo por estilo. Kiko ta e tips cu boso nan tin, mane kiko mas tips nan boso tin pa comparti cu mayornan of boso ta recomenda pa mayornan por haci? Nos ta recomenda pa e mayornan, well, na prome lugar, si nan tin preguntanan di no solamente actividad of loke nos ta papiando di awe, pero di cualkier pregunta cu nan tin tocante educacion di nan yiunan of desaroyo di nan yiunan, nan por yama nos na 583-4247 of bishita nos Facebook page. Nos ta hopi activo riba e Facebook page, nos ta contesta nan message nan hopi lihe. Nos por yuda cu cualkier pregunta cu nan tin. Anto tambe nos conseho ta no tin miedo pa acerca nos y no tin berguensa. Ningun mayor no ta perfecto. Un mayor cu ta puntra, esey ta mustra cu nan ta buscando ayudo pa ta un miho mayor pa e muchanan kinan. Sigur. Y bo por ripiti un biaha mas e number di telefon di boso, Felicia? 583-4247. Y interesante mi a haya cu boso ta post tur dia algo diferente pa muchanan riba boso Facebook page. Si. Unda nan por localisa esaki? Djis busca Fundacion pa Nos Muchanan, anto tur dia nos ta purba di post diferente actividadnan, nos ta purba di varia entre actividadnan mas educativo, actividadnan mas activo, nos ta hasta post videonan di un zumba of un workout cu nan por haci cu nan muchanan, obra di man tambe cu ta sumamente bon pa muchanan pasobra e ta siña con usa nan mannan, pero tambe ta algo cu ta desaroya nan creatividad. Hopi, hopi danki, Felicia, pa tur e informacion importante, ya yegando na parti final di programa aki informativo di gobierno e mensahe cu Felicia kier laga pa tur mayornan y e muchanan di Aruba den e temporada dificil aki cu nos tur y mundo tambe ta bibando. E mensahe cu mi kier laga atras ta gewoon usa bo creatividad, usa tecnologia pa bo ventaha, Google yen cos cu bo no sa, actividadnan, kiko por ta obra di man cu por ta bo no sa con pa hasi, tin hopi videos nan eyfo cu bo por sigui, do it yourself na cas, cu ta envolvi bo yiunan. Dus esey ta mi mensahe. Danki, nos ta gradici Felicia Ponson pa comparti cu nos di Fundacion pa Nos Muchanan informacion importante. Nos ta keda pendiente pa boso pa un siguiente edicion, cu boso tin mas y mas informacion y asina cu nos por yuda nos muchanan y tambe mayornan pa cu creatividad pa yuda na momentonan aki unda cu temporada ta un poco dificil. Felicia, masha masha danki y nos ta keda pendiente te un otro oportunidad. Masha masha danki y te un proximo oportunidad.